Dans un coin reculé du Bénin, là où la forêt se mêle aux champs de maïs et où la poussière rouge colore les chemins au coucher du soleil, se trouvait le village de Kpetou. C'était un hameau vibrant de vie, où les cris des enfants se mêlaient aux chants des coqs et où chaque habitant connaissait le nom de son voisin. Au cœur de ce village vivait une jeune fille de 18 ans, Adjoa, réputée pour sa douceur et sa force intérieure. Ses yeux, d'un noir profond, semblaient toujours porter une lueur d'espérance, même dans les moments les plus sombres. Adjoa était la fille unique de Kwam, un commerçant prospère, et de Akofa, une femme au cœur généreux qui, malgré la richesse de la famille, n'avait jamais cessé d'aider les plus pauvres. Leur maison en banco, large et ornée de peintures traditionnelles, trônait près de la place du marché. Le soir, les villageois venaient souvent s'y asseoir pour écouter les histoires de Kwam sur ses voyages au-delà des collines. Ce foyer, où régnait l'amour, était un exemple d'harmonie pour tout Kpetou. Mais sous ce vernis d'innocence, un mal insidieux grandissait dans l'ombre. L'oncle d'Adjoa, Efo, frère cadet de Kwam, nourrissait depuis longtemps une jalousie sourde. Dans son cœur, la prospérité de son frère était une insulte permanente à ses propres échecs. Sa femme, Sika, tout aussi avide et calculatrice, attisait ce feu chaque soir. « Regarde comme ton frère te surpasse, Efo, disait-elle d'une voix mielleuse. Même le chef du village le respecte plus que toi. Tes enfants mangent des ignames tandis que les siens goûtent au riz parfumé de la ville. » Ces paroles, distillées comme du poison, alimentaient la rancune d'Efo. Le jour du malheur arriva par une soirée de fête. C'était la fin de la récolte du maïs. Selon la tradition, chaque famille se réunissait pour célébrer l'abondance. Kwam, en bon hôte, invita tout le village. Sous l'arbre à palabres, on dressa de longues tables couvertes de plats fumants, du maïs grillé, du poulet épicé, des gâteaux de manioc. Les enfants couraient partout, riant aux éclats, tandis que les tam-tams battaient la mesure. Efo et Sika, vêtus de leurs plus beaux pagnes, affichaient un sourire large mais trompeur. Nul ne pouvait deviner la noirceur de leurs pensées. Lorsque le soleil disparut derrière les collines, Efo se faufila discrètement près des jarres de vin de palme. Il jeta un regard rapide autour de lui. Tout le monde dansait ou bavardait. D'un geste précis, il versa dans 2 calebasses à liquide transparent un poison lent que Sika avait obtenu auprès d'une vieille guérisseuse de l'autre côté de la rivière. Le breuvage, presque inodore, se mêla au vin sans laisser de traces. Il remit les calebasses à un jeune serviteur. « Apporte cela à ton oncle Kwam et à ta tante Akofa. Dis-leur que c'est ma manière de les honorer. » Le serviteur, ignorant le piège, s'exécuta. Kwam et Akofa, ravis, trinquèrent à la prospérité de la famille. Adjoa, assise près d'eux, sourit en voyant ses parents lever leurs calebasses vers le ciel. La nuit s'avança dans un tourbillon de chants et de danses. Mais peu après, Akofa se plaignit d'un violent vertige. Kwam, inquiet, sentit lui aussi une étrange brûlure dans la gorge. Leurs visages devinrent pâles comme de la cendre. Adjoa, affolé, appela à l'aide. « Quelqu'un ? Venez. Ma mère ne se sent pas bien. » Les tambours cessèrent. Les villageois se précipitèrent, mais il était déjà trop tard. Le guérisseur du village, accouru avec ses sachets d'herbe, ne put que secouer la tête. En moins d'1 heure, Kwam et Akofa s'éteignirent sous les yeux terrifiés de leur fille unique. Leurs doigts, entrelacés jusqu'au dernier souffle, témoignaient de leur amour indestructible. Adjoa s'effondra, le visage inondé de larmes. Les sanglots déchiraient la nuit, et la foule murmurait des prières. Efo et Sika, eux, jouaient la comédie du chagrin. Sika poussa même un cri théâtral. « Oh, mon grand frère, que les esprits nous viennent en aide. » Mais au fond de leur cœur, un sourire glacé se formait déjà. Leurs yeux se croisèrent un instant. Le plan avait réussi. Les jours suivants furent enveloppés d'un voile de deuil. Le village entier accompagna Kwam et Akofa à leur dernière demeure, sous un grand iroko à la lisière des champs. Adjoa, vêtu de blanc, suivait le cortège d'un pas brisé. Ses yeux rougis par les larmes fixaient le sol sans vraiment le voir. Chaque chant funèbre, chaque battement de tambour semblait un coup de poignard. Quand le soleil du deuil se coucha, la maison autrefois pleine de vie devint silencieuse comme une tombe. Adjoa restait souvent assise dans le salon, près de la grande jarre d'argile où sa mère conservait l'eau fraîche, se remémorant les rires d'autrefois. Elle n'entendait plus que le bourdonnement des insectes au dehors. Son cœur, vidé, ne trouvait plus de consolation. C'est dans ce silence que la trahison se dévoila au grand jour. Un soir, alors que le vent apportait l'odeur de la pluie, Efo et Sika entrèrent sans prévenir. Adjoa leva la tête, croyant qu'il venait la réconforter. Leur visage dur et fermé lui glaça le sang. Efo, les bras croisés, parla d'une voix tranchante. « Adjoa,
Il est temps d'arrêter ces pleurs inutiles. Tes parents sont partis, la vie continue. Prépare tes affaires. Tu dois quitter cette maison. La jeune fille écarquilla les yeux. Quitter la maison de mon père? Mais où irai-je? Ce n'est plus ta maison, répliqua Sika en avançant d'un pas. C'est désormais la nôtre. Ton père n'a laissé aucun testament. Selon la coutume, c'est à nous, sa famille, de prendre la relève. Adjoa sentit un frisson lui parcourir l'échine. Mais, je suis sa fille unique. Efo claqua la langue, agacé. Ne discute pas. Dans 2 semaines, un homme de la ville viendra. Tu iras avec lui et tu l'épouseras. Les mots tombèrent comme un coup de tonnerre. M'épouser? Mais, je ne suis pas prête. Avant qu'elle ne puisse ajouter un mot, une gifle brutale s'abattit sur sa joue. Le choc la fit vaciller. Efo, les yeux étincelants de colère, gronda. Tais-toi, petite insolente. Si je reviens ici et que tes bagages ne sont pas prêts, tu verras de quel bois je me chauffe. Sika, les mains sur les hanches, ajouta d'un ton méprisant. Tu devrais nous remercier. Cet homme est riche et puissant. Au lieu de te plaindre, tu devrais sauter de joie. Quelle ingrate! Puis, sans un regard de plus, il quittait la pièce, laissant derrière une odeur de parfum lourd et de perfidie. Adjoa resta figé quelques instants, la joue en feu. Les murs familiers de la maison lui semblèrent soudain étrangers, comme s'ils avaient été dépouillés de leur âme. Le tic-tac du vieux pendule de son père résonnait dans le silence implacable. Elle tomba à genoux, ses larmes éclatant comme une digue rompue. Elle pleura non seulement la perte de ses parents, mais aussi la trahison de ceux qui auraient dû veiller sur elle. Son oncle et sa tante, les mêmes qui, autrefois, lui offraient des fruits mûrs après l'école, venaient de la vendre comme on vend un champ de manioc. La douleur de l'orpheline se mêlait à une peur sourde. Que lui réservait cet homme inconnu? Quelle ville attendait au-delà des collines, loin de la terre qui avait vu naître ses souvenirs? Dehors, la nuit s'épaississait. Les étoiles, indifférentes, scintillaient au-dessus du grand Iroko où reposaient Kwam et Akofa. Adjoa, le cœur brisé, leva les yeux vers le ciel. Dans un murmure presque inaudible, elle adressa une prière aux ancêtres. « Père, mère, guidez-moi. Ne m'abandonnez pas. » Le vent du soir fit frémir les feuilles du vieil arbre. Dans ce frisson, Adjoa crut entendre la voix de sa mère. « Ma fille, tiens bon. La justice des esprits n'oublie jamais. » Mais, pour l'heure, la jeune orpheline ne voyait que l'ombre grandissante de l'épreuve à venir. Les premières lueurs du matin effleuraient les toits de chaume du village de Kpetu lorsque Adjoa ouvrit les yeux. La brise tiède charriait l'odeur familière du bois brûlé et des fleurs d'hibiscus. Depuis plusieurs semaines déjà, une idée persistante la réveillait avant l'aube. Partir. Elle ne savait plus si c'était un rêve d'enfant ou un appel que rien ne pouvait taire. Le monde au-delà des collines l'attirait, vibrant d'histoires et de possibilités inconnues. Ce matin-là, elle s'assit sur le seuil de la case familiale, observant la silhouette imposante du baobab au centre de la place. Kweku arriva en silence, comme souvent. Grand, les épaules larges, il portait une calebasse d'eau qu'il posa délicatement. « Tu réfléchis encore, n'est-ce pas ?» demanda-t-il d'une voix douce. Adjoa esquissa un sourire, mais son regard restait perdu vers l'horizon. « Je me demande simplement ce qu'il y a derrière ces collines. » Kweku s'accroupit à côté d'elle. Des villes bruyantes, des routes sans fin, mais aussi des dangers. Il marqua une pause. « Ici, tu es en sécurité. » Ces mots se voulaient rassurants, mais Adjoa perçut une note d'inquiétude plus personnelle. Son cœur battit plus vite. Depuis l'enfance, il partageait tout, les jeux au bord du fleuve, les confidences au clair de lune. Mais depuis quelque temps, un silence nouveau, presque électrique, s'était glissé entre eux. La journée s'écoula dans l'agitation du marché hebdomadaire. Adjoa aida sa mère à vendre les légumes fraîchement cueillis. Son rire habituel résonnait, mais son esprit vagabondait. Des voyageurs venus de la ville racontaient des récits d'immeubles si hauts qu'ils touchaient le ciel, de bibliothèques pleines de livres, d'emplois où l'on apprenait sans cesse. Chaque anecdote alimentait le feu déjà ardent en elle. À la tombée du jour, Adjoa rejoignit Kweku au bord du fleuve. Le soleil couchant baignait l'eau de reflets cuivrés. Ils restèrent un long moment sans parler, écoutant le chant lointain des grenouilles. Finalement, Kweku rompit le silence. « Adjoa, tu as ce regard qui regarde déjà ailleurs. » Sa voix tremblait légèrement. « Si tu pars, qui rira encore avec moi au pied du baobab ?